Bakansara nibajya ngo kigenderwa cyo Rambororu babire nibenda kushoma hamwe no kumanya uko bakubasa kutwaza ombyo bwebembezi songe y'amani tubentwenda twege turebe ahero ko bakutwaza tusanisena no witu kurango twabasa kwiko witu tubase tamimpinduka kurango mwanya gwitu nagwo gwabasa tunguka gwahindahinduka mu nagwo gwakorakorana purani yabo kugira nguto amaju kuba kombeka gombeshira ha purani kandi nanye nkabe nishaba mutwaba twashiro ko witenyuma nobwe turabara bo mu byaro tushomesa abantu kugira ngo abantu kubakuza kombeka at least babanze bagireho obuhanda. Bakansara bagizire ngo kurijera okubashangira jinjaste bari kutwaza ngo nabone kwe baratwaze kwenda kutungura ibyanga byabo reka okutwetebekanise kurangwe tawuni yiti yabasakora korana yahika tawuni zezindi mu Uganda omurgecho twetekatekere twakora plani kora sensitization meetings bankwine kusomesa abantu tukabasomesa kugira ngo planning kare planning umwanya gwitu nkatawuni kanso enkura kuraneta kabiro kugira ngo nyancha kare nkura kurana keraze kubaho tube twagabwe planning kare. Engineer John Bosco Kalisa obirabe bembire abashabere kutandika kombekera aha plan ngo nabo obundi bakije kuganyirwa munyensya konke chamani twaterya kwega kureba ejijinja yo ekatondwa hita twashanga mu gicukuru echamani ekirikwetagwa no kugira ngo habeho plan enkurakura na yetawuni ekurra plan kaso twine mizi nangwa akutwino hono mabi abantu batahemigera batahetimba so abenzongejo turemwe kutebekansaje abantu kugira ngo enzonga ya mizi Gashakwa Juliet Charles.